الذي لا إله إلا هو القيوم وأتوب إليه الفاتحة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ولبيته وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين خصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Kemudian kita meneruskan pelajaran kita, yaitu faslun ay hadza faslun wa syara'itu salati qabla dukhuli fiha khamsatu asya'. Pasal tentang syarat-syarat sah sembahyang sebelum masuk pada sembahyang itu ada 5 perkara. Jadi sebelum kita sembahyang, karena sembahyang ini sembahyang gawian yang istimewa, yang paling baik gawian adalah sembahyang, dan itu menjadi syarat semua amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu para ulama-ulama kita dan mereka mengandaki syarat-syarat, yang mana syarat-syarat ini hasil dari ijtihad mereka supaya sembahyang itu menjadi sah. Syarat sebelum masuk sembahyang. Jadi jangan kita hendak begawi itulah, hendak begawi di perusahaan misalnya harus ada satu sarjana misalnya, harus ada SMP-nya, SMA-nya, ijazah-ijazahnya. Nah, maka itu syarat sebelum begawi. Nah, kayak itu juga sembahyang. Namun inya hilang syaratnya, sabuting aja bisa ada terima sembahyangnya. Itu jelas sudah. Nah, perlu kita nih sembahyang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah kita syarat-syaratnya disiapakan, kemudian dilengkapi, nah terserah orang lagi menerima atau kada ya kah. Yang jelas syaratnya kita sudah penuh. Nah itu juga sembahyang. Wasyurutu jam'u syartin. Syarat itu adalah jamak daripada syartin. Maksudnya syartun, syartani, syurut, jamak taksir nih lah. Syartun, syartani, syurut. Wahwa lugatan al-alamatu. Syarat itu menurut bahasa yaitu alamat, tanda. Asyaratus sa'ah ya, syarat kiamat, tanda kiamat. Wa syar'an menurut syara' ma tatawaqqafu sihhatus salati alaihi wa laisa juz'an minha, yaitu sesuatu yang terhenti oleh sahnya sembahyang atas itu semua tadi, walaisa juz'an minha, tapi dia bukan bahagian daripada sembahyang. Jadi lain gawian sembahyang, cuma syaratnya ini di luar sembahyang. Walaisa juz'an, bukan bahagian daripada sembahyang. Nah, tapi ini harus dipenuhi juga ya kayak tadi. Kalau kita bekerja di perusahaan, syarat-syaratnya harus dipenuhi dulu. Nah, itu.
Wa kharaja bihadzal qaidi ar-ruknu, dan tidak termasuk dengan ini sifat, dengan ini hubungan, yaitu adalah rukun. Kalau rukun lain. Kenapa rukun itu lain? Fa innahu juz'un minas shalah. Karena rukun itu juz'u daripada sembahyang. Juz'u itu bahagian sembahyang. Allahu Akbar ya. Nah, mulai Allahu Akbar sampai salam itu ada rukun-rukunnya. Nang wajib dipenuhi, kayaknya ada kita bicara itu kita. Ini sebelum sembahyang dulu. Asyartul awwalu, syarat yang pertama, taharatul a'dha'i minal hadasil asghari wal akbari indal qudrati. Sucinya anggota badan daripada hadas kecil dan hadas besar ketika kuasa ia, ketika mampu ia. Jadi kalau inya ini mampu haja kawa membersihi anggota awak, maka dia wajib bersih. Itu. Amma faqidut tahuraini fasalatuhu sahihatun ma'aujubil i'adati alaihi. Adapun orang yang ketiadaan dua yang suci, maksudnya adalah kada kawa baudu, kada kawa batayamum. Kan kita kalau nya kada baudu, maka batayamum, lalu kada kawa keduanya. Fasalatuhu sahihatun, sembahyangnya sah. Artinya tetap wajib juga sembahyang dan sah sembahyangnya. Maka tadi aja syaratnya harus bersih daripada hadas kecil, hadas besar. Tapi kalau maka sah, ya ngarannya itu kaitannya hubungannya indal qudrati, kan syaratnya harus mampu, ada kemampuan. Tapi orang nang sembahyang kada bauduan, kada batayam-tayamuman, itu ma'aujubil i'adat, sah tapi wajib inya mengqada kainanya. Ma'aujubil i'adati alaihi, wajib mengulang atasnya. Seperti apa ya? Orang nang di penjara misalnya ya kah? Baudu kada kawa, betayam kada kawa, najis wadahnya badataan, debu-debunya seganya situ orang bihira dan pakami ada ngalihai dah sembahyang lagi sudah. Nah, tapi sembahyangnya tadi sah, ya kah? Nah, nilai jadi kita ini kada kawa kada sembahyang tuh. Amun orang tuh misalnya aku aja kayak pak awak benajis najarnahan ya di rumah sakit nih Allah terbihira, kadang-kadang tercirit, kadang-kadang bakami ada yang membersihi, kadang ada yang manunya betayamo misalnya kadang kau kemana-mana jadi debu kadang kalau agak kadang kayak apa tuh sembahyang kak kadang aku nilai aja tetap wajib sembahyang. Seapainya kau sembahyang itu kadang kau berdiri berduduk kayak itulah. Nah kada bauduan mah kayak apa betayamo kada bisa misalnya. Tayamum apa? Memang debunya kadada orang. Tetap wajib sembahyang, tapi ma'aujubil i'adati alaihi, wajib inya maulang kena. Jadi kadada lapasan sembahyang ni kadada. Kadada orang kada sembahyang tu kadada. Selama akal masih ada, wajib sembahyang. Entah. Dah, kemudian wa taharatun najasi, dan suci dia daripada najis. Alladzi la yu'fa anhu fi saubin wa badanin wa makanin. Harus dia suci, syarat nang kedua, daripada najis nang tidak dimaafkan daripadanya, di bajunya kah, di badannya kah, atau di tempatnya kah. Nah, kada boleh inya apa ngarannya membawa najis, bajunya benajis, najisnya itu pulang la yu'fa, kada dimaafi di dalam tuh.
Ai bi khilafil ladzi yu'fa anhu, berbeda dengan yang dimaafi daripadanya. Kama halli istijmarihi bis salah fa innahu yu'fa anhu fi haqqi nafsihi. Jadi seperti tempat istinjanya, nang istinja itu dengan apa? Batu. Istijmar, istinjalan batu di dalam sembahyang. Maka itu dimaafkan pada hak dirinya. Nah, jadi kalau orang nang bisa batu itu kan ya ada aja nang ya apa ngarannya tuh, ada langis nang kayak langisnya buat tak pakai banyu tuh. Nah, itu dimaafkan baunya, rasanya ya kah? Apalagi warnanya. Nah, namun ada rasanya berarti tahinya masih ada tuh. Walau araka izalam yujawiz as-safhata wal khashafata. Walau araka jeleh, jikalau inya bepaluhan apabila tidak melewati akan safhah wal khashafata, sekalipun berkeringat misalnya kan kadang-kadang tuh ada anunya tuh nah pepaluh burit imbah behira tadi itu behira kan biasanya betul lah pepaluhan, apabila tidak melewati ia akan safata tuh nih pipi burit wal hasafata dan kepala kemaluan hasafah kada apa-apa di sini minta. Wa ma'asur ihtirazu anhu ghaliban min tini syari'in najisin, dan sesuatu nang asura yang sulit menghindarinya di dalam lah. Wa ma'asur ihtirazu, dan sesuatu yang sulit menghindarinya ghaliban kebiasaan min tini syari' daripada tanah jalan raya, najisin yang najis yakinan, li usri tajannubihi karena sulit menghindarinya. Nah, jadi kada apa-apa itu misalnya kita telah tulak ke masjid, banjir, sekalinya ada motor lalu pus ya merancing awak mau merancing anu nih baju kana licak bebulik kan kah kalau saya bebulik gen ya lah. Nah, kenapa ya ngalih menghindarinya kemana-mana lagi. Kena kita jalan misalnya nah basah berarti sepatu anu segalanya besing-sing sudah tuh ada aja tuh nang najis-najisnya tuh ada ya kah. Nah, jadi dimaafin itu tuh. Amun nang jimus awakan pun nggak ada bebulik bungol karenanya. Apalagi mengingat bau tahi misalnya baju bebulik kada kali jago aja. Amunnya sudah parak kalau masih git rumah jauh misalnya ayo dimaafin tuh ya kak. Amun nang saud jimus baju misalnya bisa ada tahi sapinya bendak nih taji anu banyak anu nih melancingannya itu bebulik aja jangan kada pulahan. Kemudian pulang apa lagi? Wadamu nahwi baragis, wadamamila, dan seumpama darah baragis nyamuk, wadamamila kutu, wadami pasdin, wadamu pasdin, wahajamin, darah besuntik, itu dimaafi aja, pasat, wahajamin, apa hijamah, bakam, bimahaliha di tempatnya. Nah, jadi nah, karena ada kan orang bersuntik masih ada keluar sedikit darahnya misalnya pas memeriksa darah apakah itu dimaafin itu. Warausi zubabin tahilalat lain tahilat nah ada nama pasang tuh ada lalat itu dimaafi juga. Wa in kasura mazukira, sekalipun banyak yang disebutkan tadi jadi napa yang disampaikan darah-darah macam itu punya banyak insiden dimaafi aja nang tapi tempat di situ aja tuh nah amun nang kayak orang membunuhan hibak darah tuh nyelain itu illa in kana yaf'aluhu illa in kana bi fi'lihi kecuali dengan bahwasanya dengan perbuatannya. Nah, amunnya menapak seorang ya lain pulang tak ya. Ka'an qatalal baragisa
seperti yang membunuh akan nyamuk, au asarad dumali, atau dia apa asara adumala, dia memicik memarah apa daerah kutu di piciknya misalnya, fala yu'fa anil kasir urpan. Nah kalau ini banyak jadi ada di mapi. Wa qalilu dami ajnabiyin, dan sedikit darah orang lain. Jadi orang lain ada terjangkit taka kita misalnya darahnya, di bisyartin alla yakuna minal mughallazin. Nah, dengan syarat dia bukan darah daripada najis mughallazan apa anjing dan babi. Qaddami fiha, apa ngarannya? Qaddami fi mazukira, seperti darah satu yang disebutkan, kaihin wasadidin, seperti nanah dan danur. Nanah dan sadid tuh kita nanah jopang, wamain air, wamai kuruhin air nanah, wa mutanatifin lahu rihun, wa apa mutanatif ini kita napangannya lahu rihun, apa tuh ngarannya itulah ya tadi pokoknya bekas anu nih, bekas kena bakar tuh, latup. Nah mutanatif itu latup, apa latup ke orang tuh lah, yang bekas yang kadang-kadang ada banyu di dalamnya itu bau pulang, itu dimaapi jisiden. Dah di luar. Wasayas kurul musannifu hadal akhirah khariban, dan selagi akan menyebut oleh musannif ini masalah di akhir. Wasani syarat sah sembahyang pulang sebelum sembahyang nih syatrul aurat, aisyat satru launil aurati indal kuddati, menutup warna kulit aurat, menutup warna aurat indal kudrati, di ketika dia mampu. Walau kana syakhsu khaliyan fi zulmatin, sekalipun adalah seseorang dia bersunyi-sunyi di tempat yang gelap, tetap dia wajib menutup aurat. Namun yang mampu tuh yang lah. Fa in ajaza, maka jikalau dia lemah an satriha shalla ariyan, bolehnya sembahyang hunggang-hunggang, berarti lanjang. Wala yumi'u birruku'i wasujudi bal yutimmuhuma, dan jangan ia memberikan isyarat dengan rukuk dan sujud, tapi dia sempurnakan sujud dan rukuknya tadi. Wala i'adata alaihi, dan tidak wajib dia mengqadha atas itu sembahyang. Jadi kalau dia mampu, kalau dia kadang mampu berbaju, betul lanjang sembahyang misalnya inilah boleh aja. Kayak apa sembahyangnya ya tetap aja sembahyang biasa, jangan nang berabah, jangan mengisyaratkan kada, tetap disempurnakan berataan. Dan sembahyangnya kada wajib dikata. Wa yakunu satrul aurati bilibasin tahirin, dan hendaklah dia menutup auratnya itu dengan pakaian yang suci. Nah, ya, entah. Di dalam adalah itu ada bacaannya, walau kana syakhsu khaliyan fi zulmatin, sekalipun adalah seseorang itu bersunyi-sunyi di tempat yang gelap. Itu jasin ghayatun fi wujubis satri, itu adalah kesudahan pada wajibnya menutup. Artinya walaupun sekalipun dia di dalam rumah, dalam kamar misalnya telanjang waktu malam lah, tetap kada boleh. Amunnya ada aja bisi baju. Wa ja'ala syarihul ghayata ma iza kana khaliyan fi zulmatin, dan menjadikanlah pensyarah ini akan kesudahan apabila dia bersunyi-sunyi di tempat gelap. Wabil aula ma iza kana khaliyan faqat. Nah,
Aw fi zulmatin faqat. Wabil aula lagi, lebih utama lagi apabila dia di tempat nang sunyi aja atau di tempat gelap aja. Ini tempatnya sunyi, gelap pulang tetap wajib berpakaian. Apalagi jadi tempatnya ini sunyi aja. Nah, kayak di kamar sorangan kan kada gelap tuh sembahyang, sorangan telanjang misalnya, boleh lah. Di kamar hari siang bayang zuhur, Allah, ada boleh. Mun malam bang ada boleh juga. Nah ente. Fa'in ajaza di dalamnya ila akhiri muqabilul liqauli indal qudrat. Nah, ini adalah mukabil berbalikan daripada indal qudrat. Amunnya kada kawa berarti kada mampu toh. Kayak apa? Wasuratul ajizi alla yajida ma yasturu bihi auratahu aslan. Dan gambaran lamah itu jasirin bahwa dia tidak mendapati apa yang menutup dengannya itu sesuatu tadi akan auratnya sama sekali. Ada deh betul bang sudah tapi kada ada baju kada ada salawar kada simpak kada ada misalnya. Nah ini aja ngarannya lemahnya boleh aja toh. Tapi kira-kira ada lah nangka itu wahine ya orang leh. Ada di bisi baju tuh. Kawalah kita menggambarkan lah misalnya. Kecuali orang pondokannya lah. Sebutingannya bisi baju salawar sebuting misalnya pas ditapas. Nah. Awajadahu mutanajisan. Nah. Atau ada juga pang penutupnya nih, tapi mutanajisan karena najis. Walam yaqdir ala ma'in, dan tidak mampu ya atas air yathuru bihi yang ia menyucikan dengan itu air tadi. Ada baju benajis, kada kau tetap pas, telanjang lagi. Auhu bisa pi makani najisin, atau dia ditahan di tempat najis. Nah, ditahan di penjara, dikurung. Walaisa ma'ahu illa saubun yafrisuhu alan najasati, dan dia tidak berisi sesuatu apapun kecuali baju. Ada pang baju nih, tapi dia hamparkan di tempat najis, misalnya belepik. Nah. Payusalli arian fi hazihi suwaris salasi. Nah, kalau seperti ini, pertama kada ada baju apa-apa, yang kedua ada baju tapi benajis kadang obat tapas atau ditahan orang, ada bang baju cuma tapak ayusan belepik tadi benajis juga sudahan. Nah ini nang rupa nang tiga ini jasidin boleh arian sembahyang sunnah telanjang. Wala i'adat alaihi, dan kada ada diulang atasnya. Wala yalzamuhu qabulu hibbati saubi lil minnati alal asah. Wa yalzamuhu qabulu ariyatihi lidak fil minnah. Wala yalzamuhu, dan kada wajib kabulu hibati saubi, kada wajib menerima barian baju lil minnati. Apa minnah tah? Untuk apa? Minnah al-asah, untuk bas apa minatun tah karunia kah. Wa yalzamuhu, dan wajib menerima kabul ariyatahu leh menerima akan pinjamannya lidak fil minnati, karena lemahnya minnah. Apa minnah telah fa illam yakbal lam tasih salatuhu liqadrati ala satrati. Amun ia kada menerima aja kada sah sembahyangnya karena dia mampu atas menutupnya. Bal yajibu ala su'alil i'arati, bahkan wajib atasnya meminta pinjaman mimman zanna minhur ridha biha, dari orang yang disangkanya ridha aja dengannya. Jadi mungkin kita kada baju pinjam baju kawan ya lah,
Dan boleh kita nang itu, bukan boleh, wajib minjem baju kawan nang kita sangka orang itu rida aja. Wa yahrumu alaihi ahzu saubi ghairihi minhu kahran, haram pulang mengambil baju kawan dipaksa kahran, memaksa. Wa yahrumu, haram atasnya akhzu saubi ghairihi, mengambil baju orang lain berpaksaan. Lakin tasihu salatu ma'al hormati, tapi sah memakai baju cuntanan tadi. Salah sembahyang lah pakai baju bunurang yang berpaksaan tadi, bunurang di dadayan diambil. Atau misalnya mujungnya sembahyang aja, sah di sembahyangnya tapi haram. Walau lam yajid ar-rajulu illa saubun harirun, jikalau tidak mendapati seseorang inilah kecuali baju sutra, lazimahu satru, lazimahu maka wajib baginya asatru bihi, menutup dengan itu baju sutra tadi. Nah, jadi walaupun haram bajunya tuh, misalnya itu kan haram lelakian nih, tapi ada lagi ada baju sutra pakaian itu dah. Wala yalzamuhu qad umazada ala satril aurati, dan tidak wajib memotong sesuatu yang lebih atas menutup aurat. Wa yuqaddimu alal mutanajjisi fi salati, wa yuqaddimu alal mutanajjisi fi salati wa yuqaddimul mutanajjisu alaihi fi ghairiha mimma la yahtaju ila taharati saubi. Wa yuqaddimu, dan mendahulukan atas mutanajis, orang yang benajis di dalam sembahyang. Wa yuqaddimul mutanajjisu alaihi, dan mendahulukanlah orang yang benajis atasnya fi ghairiha, pada selain daripada sembahyang, mimma la yahtaju ila taharati saubi, daripada satu yang tidak berhajat ia kepada sucinya baju. Apa nih maksudnya? Wala wajada nahwatinin, jika ia mendapati seumpama tanah, kal hasis, seperti rumput, lam yasil lam yusalli bil harir, maka dia jangan sembahyang bil harir. Apa harir tadi tah? Sutra leh. Jangan sembahyang pakai baju sutra aja. Nah, maksudnya itu saat firman tadi, hendaklah mendahulukan atas mutanajis bisalah. Jadi daripada satu yang tidak berhajat ia kepada sucinya baju. Seperti jasidin sini, walau wajada, di seandainya lah nahwatinin leh, tanah, kalhasis, rumput, lam yusalli bil harir, maka dia tidak sembahyang dipakai harir tadi. Naam, in akhalla bimuraatihi jazalahu salatu bil harir maujudihi. Tetapi jasin apa? In akhalla, jikalau sunyi ia dengan muraahnya, maka boleh baginya sembahyang dengan sutra tadi maujudihi. Amma iza lam yajid illa nahwatinin, apapun yang kada datang kecuali tanah, wa kana yakhil bi muraatihi, dan itu mencederai dengan muraahnya, fa innahu yajibu alaihi satru, maka wajib atasnya menutup bihi dengan itu nang tanah tadi, kama istazharahu asabran malisi ala ramli. Apa itu maksudnya? Terus kan ada mengerti atau apa kena untuk kita pahami na bahasa. Bili basin tahir sudah. Wa yajibu satruha aidan bi ghairi salati alan anin wa anin nas fil khulwati illa li hajatin min iktisalin wa nahwihi. Wajib juga menutupnya itu aurat di selain daripada sembahyang, daripada pandangan manusia, wa fil khulwati, dan pada waktu bersendirian, illa li hajatin, kecuali ada hajat, min iktisalin wa nahwihi, seumpama mandi atau seumpamanya.
tetap memakai baju ini sembahyang ada sembahyang tetap wajib menutup aurat. Surangan kan wajib juga kecuali ada hajat seperti mandi. Berarti mandi boleh berarti lanjang. Wa amma satruha an nafsihi fala yajibu. Adapun satruha menutupnya itu aurat an nafsi daripada dirinya seorang fala yajibu. Kada wajib. Jadi inya seorang melihat auratnya tuh bolehlah, boleh. Lakinnahu yukrahu nazruhu ilaiha, tapi makruh juga memandang kepada itu aurat. Kemudian wa auratu zakari ma baina surrati war rukbati, dan aurat laki-laki itu antara pusat dan lutut. Wa kadzal amatu, demikian juga hamba sahaya perempuan. Jadi antara pusat sampai lutut itu aurat laki-laki. Hamba sahaya perempuan bang budak kayak itu juga. Wa auratul hurrati fis salati ma siwa wajiha wa kaffaiha zahran wa batnan ilal ku'aini. Dan aurat perempuan yang merdeka di dalam sembahyang itu ma siwa sesuatu yang selain daripada wajahnya dan dua tapak tangannya zahran wa batnan. Jadi dalam sembahyang seluruh tubuh aurat bagi bibinian kecuali muka dan tapak tangan. Ilal ku'aini, sampai kepada ko'. Nah. Jadi ini aurat dari sini aurat sebelumnya. Ini lain. Ya kah? Di dalam sembahyang. Amma auratul hurrati kharijas salati, adapun aurat perempuan yang merdeka di luar sembahyang, pajami ubadaniha, maka seluruh tubuhnya. Kalau kita umpat pendapat di sini, bibinian nang badastar, nang muhanya kelihatan, tangannya kelihatan, berdosa kita. Karena apa ya? Aurat di luar sembahyang itu seluruh tubuh. Nah, kayak buhan jamaah tablik Tuhan jangan becadar toleh. Becadar sembahyang becadar, nah seharusnya sembahyang jangan becadar. Kenapa ya? Karena itu lain aurat. Bila imbas sembahyang hanya pasang cadar pulang ya lah. Kayak itu seharusnya nih kalau menurut fikihnya nih ya kah. Nah, ini semuanya becadar. Sembahyang becadar, berkacamata pulang, tambah pulang bertutup pulang. Nah, jadi binian-binian kita nih, namun kita memikirkan aurat ini di dalam sembahyang kecuali muka telapak tangan, di luar sembahyang seluruh tubuh, berarti kita berdosa badataan. Maka banyak istighfar, banyak minta ampun lawan Tuhan, banyak minta ampun lawan Tuhan karena kita banyak tersalah. Mana ada binian ini nang bercadar kecuali bukan jamaah yang lah. Sepirman mencari bini mah nambah cadar kah? Nah, itu di dalam kita baca sedikit. Wa auratul hurrati ay kamilatul hurriyah, nang bujur-bujur merdeka. Wa Arab ta anna mislaha al khunsa, sungguh engkau ketahui contohnya juga khunsa, bencil gitu juga. Qauluhu fis shalah ay hala kauniha, halun dalam keadaan sembahyang, ay halu kauniha fis shalah. Qauluhu ma siwa, jadi di dalam sembahyang, ma siwa wajiha wa kafaiha hatta sya'ru ra'siha, sehingga rambut kepalanya, wa batinu qadamaiha, dan tumit nih betisnya, wayak pi satrahu atau wayak pi satruhu al arda fi halil wuquf,
dan cukuplah oleh menutupnya itu yaitu apa? Al-ardu fi halil wukuf, pada waktu wukuf. Nah, jadi kalau kita duduk misalnya kan di bawah ini, telanjang misalnya kita lah, aja kita terbuka kayak itu, burit belepak di tanah. Jadi penutupnya ya bumi itu dah. Fa in zahara minhu syai'un inda sujudihi, maka jikalau nampak daripadanya ketika sujudnya, au zahara akibaha inda ruku'iha au sujudiha batat salatuha. Ini binian ya. Adapun apabila nampak daripadanya sesuatu ketika sujudnya, atau zahara nampak akibah apa? Pinggangnya. Ini sininya nih. Inda ruku'iha, Allah, nah kelihatan sekalinya. Sidi salah dalam. Au sujudiha batalat salatuha, batal sembahyangnya. Jadi hati-hati sembahyangnya lah. Binian nih, rambut nah diperi sejad nabungkana nah dia buju-buju rambut nah di dalam makan. Ya jadi binian terus sembahyang nang bungkana nang separuh barok. Nah, itu ada pulang selepisannya. Kada betangan Allah jadi atau buka kadang-kadang misalnya. Nah, hati-hati tak. Wa ammal wajhu wal kafani, adapun wajah dan dua tapak tangan, falaisa bi auratin, ini lain aurat. Wa inna ma lam yakuna auratun wa inna ma lam yakuna auratan li annal hajata tad'u ila ibrazihima. Karena wajah ini jesiden hanya saja tidaklah di itu aurat. Kenapa? Karena hajat yang membawa kepada menampakkannya. Nah, Allah, nah ini pulang nah harus dahi, harus napa sujud. Zaharan wa batnan, nang luar dalam sama. Amma auratul hurrah kharijas salah, adapun aurat perempuan merdeka di luar sembahyang, muqabli itu balikan daripada aurat di dalam sembahyang. Wal awal hurratu fi haza ma wa ma ba'dahu laisat bikaidin bal misluha al ummata. Perempuan yang merdeka di sini dan sesudahnya itu jisin bukanlah ada hubungan, bahkan seumpama daripada ammah pun itu juga. Walidzalika qala al-Mahsyi walau qala amma auratul unsa fi hadza wa ma ba'dahu lakana aula. Wa ijabu an syaribi anna dah. Pajami ubadaniha, seluruh badannya. Indar rijalil ajanib, di sisi laki-laki orang lain. Wa amma auratuha indan nisa'il kafirati, adapun aurat perempuan di sisi perempuan orang kafir. Ma pama ada ma yabdu indal mihnati ay khidmah. Jadi ketika perempuan bersama dengan perempuan orang-orang kafir, itu aurat sidin, aurat perempuan itu pama ada ma yabdu indal mihnah, maka sesuatu yang selain apa yang nampak ketika begawi, wal istighal biqalil hajat. Nah, para jenis binyan toleh kalau ini begawi, nah sing-sing tangannya kalau nah aja begawi misalnya. Nah, di hadapan orang kafir, jadi semua ini aurat badataan kecuali ini nih. Nah. Ya kah? Kadang-kadang bertunduk binian ya kalau. Nah, jadi kita buka-buka sedikit-dikit ha. Nah, di situ dimaafi aja tuh. Wa auratuha fil khulwah ay auratul hurrati hala kauniha fil khalwah kazakari, ialah seperti laki-laki. Nah, jadi lutut sampai dari pusat sampai lutut. Jadi binian pun surangannya aja berkipasnya. Ada apa-apa. Kazakari seperti laki-laki ya kah? Wa kaza indal nisa'il muslimat.
Ya kah? Itu di dalam tah. Wa kaza indan nisa'il muslimati, demikian juga nya bibinian tak kumpul bibinian nya. Jadi dudukan, makanya orang bila bibinian tak kumpulan tuh jangan mengaju-ngaju datang ya Allah. Kalau nyarat kena rat kepanasan berdataan. Wih, aduh apa sih anu aja. Nah, badainya biunya kan bapak di situ bubuhannya. Wa inda rijal maharim. Nah, di sisi laki-laki nang mahram. Jika kuitan. Ya kan? Nah, mahramnya deh, lakinya misalnya, adiknya, kakaknya. Cuma menang bibinian ada nang itu leh. Kakak misalnya, on ading dudukan berdua. Adingnya lalakian dari pusat sampai lutut, nah salawat handap sudah. Nang siapa ngarannya nih? Kakaknya juga, nah bapak colo baju. Wah, kelihatan misalnya terlalu juga nih, itu kan di depan kira-kira ini nggak kanak-kanak aja lah. Tapi auratnya kayak itu. Kazakari, ka aurati zakar pisalah. Awahwa ma baina surah war rukbah la fil khalwati kama qad yatawaham. Nah, bukan di waktu sunyi haja jisiden sebagaimana disangkakan orang. Batal khusu annalaha arba'u auratin. Maka keringkasannya jar ada 4 bagi binian itu ada 4 auratnya. Apa 4 ya? Pertama waktu sembahyang. Kemudian waktu di luar rumah. Waktu di luar sembahyang. Kemudian bersama orang kafir. Yang keempat sesama orang Islam. Masing-masing tak auratnya. Wal auratu lugatan, dan aurat itu menurut bahasa an-naqsu yaitu kekurangan. Wa yutlaqu syar'an ma yajibu satruhu menurut syara, wa yutlaqu dan dipakaikan menurut syara yaitu ala ma yajibu atas sesuatu yang wajib satruhu menutupnya. Jadi napa wajib ditutup? Itu adalah aurat ngarannya wahul muradun. Ini yang dimaksud di sini. Wa ala ma yahrumu nazruhu, ada juga memadahkan atas sesuatu yang haram dipandang. Zakarul ashab fi kitabin nikah, itu menyebutkan dalam bubuhan ulama-ulama kita Imam Syafi'i di dalam kitab nikah. Kemudian syarat yang ketiga asalisu al-wuqufu ala makanin tahirin, dia berdiam di tempat nang suci. Syarat sah sembahyang nih lah, berdiam di tempat nang suci. Fala tasihu salatu syahsin yulaki ba'du badanihi au libasihi najasatan fi qiyamin au qu'udin au ruku'in au sujudin. Maka tidak sah sembahyang seseorang yang bertemu oleh sebagian badannya atau pakaiannya najis waktu berdiri kah, waktu duduk kah, waktu rukuk atau sujud kah. Nah, ada boleh. Itu nah di dalam. Fala tasihu salatu syahsin yulaki ay ma'al mumasati. Nah, yang bertemu maksudnya adalah yang tersentuh. Fa in hadzahu biduni mumasatin. Nah, ini masalah. Jikalau ia berbetulan dengan selain menyentuh. Jadi betulan aja. Tapi kalau disentuhnya, ka'an haza sadruhu fi hali sujudihi najasatan, seperti bahwa berbetulan dadanya pada waktu sujudnya akan najis. Ma'adan umasati lam yadur, kata Bapak. Jadi sembahyang kita leh misalnya Allahu Akbar aja. Nah, sekalinya di situ najis. Atau di sininya nih, di sajadah di anunya nih, nah, di hadapannya najis. Pak kucing behira sanya sempel. Kalau boleh sembahyang lah Allah, nah lewati ya, jangan dijapai, mun dijapai najisam. Lam yadur kata Papa Presiden. Wa yughtafaru bimula wa yughtafaru mulaqatu najasatin jafatin. Dan diampuni dengan bertemu najis jafah, apa jafah yang kering. Yuktafaru diampuni bertemu dengan najis yang kering, paraqaha nang ia pisahkan itu najis halan waktu itu juga. Jadi teh cacak gugur di baju, tak ketik langsung. Ada apa itu?
Bihaitsu lam yamdi qadratu ma'ninati. Nah, sekira-kira ia tidak berlalu saqadratu ma'ninah. Amun nangkaring tadi sangkut sudah. Nah aja. Kayak lawas pin aja deh. Harus kadesah batal bayangnya. Jadi bila gugur langsung katik. Sekali dikatik anak kawan pulang leh. Nah ngaleta tak buat dalam kantong kawan. Nah iya kawan nang kadesah sembayang. Au rutbatin atau nang basah. Wa alqa ma waqa'at alaihi halan wa ulqiya dan dilemparnya apa nang jatuh padanya halan min gairi hamlin dengan tidak membawa, jadi atau basah jisirin. Lalu napa wa ulqiya dilemparnya imba basah itu dibuangnya ma waqa'at alaihi apa yang jatuh atasnya halan waktu itu juga min gairi hamlin dengan tidak membawa, dipikakannya. Nah najinya aja. Nah itu jangan dia mengambilnya. Fa'in azalahu biyadihi, jika dia menghilangkannya dengan tangannya, biwad'iha ala makanin tahirin, dengan diletakkannya atas tempat yang suci, minhu daripadanya. Nah, jadi kepikakannya anaknya di situ misalnya diiga. Bihilapi ma la wada'aha ala najasati, berbeda jar atas sesuatu nang ma la wada'ah, jika dia letakkan itu najis tadi yang basah tadi nih ala najasati di tempat nang najis, fa innahu yadurru itu membatalkan, memudaratakan, wa yulqiha dan dia lempar dia itu najis tadi walau fil masjidi, sekalipun di dalam masjid. Naam ya in lazima ala ilqaiha fihi tunajjisuhu. Nah in lazima ala ilqaiha, jikalau dia melazimi atas membuangnya itu najis tadi, fihi padanya tunajjisu maka menajisilah ia. Fa ini tasa'al waktu, maka jikalau luas waktunya kata as-salata ia memutuskan sembahyang, wa alqaha kharijuhu dan dia melempar itu najis di luarnya. Jadi amun ada najis nih leh, misalnya adalah najis ada basah, itu jangan jadi nanti kita biarlah di masjid situ nah, jadi digugurakannya cepat boleh aja. Nah, tapi jangan ambil pakai tangan sih den. Amunnya kau batal itasa'a waktu luas masih putusakannya sembahyang, buang di luar masjid, gitu nah. Tapi mun nyawa indah kamun sempit bang alqaha fihi, dia lempar di masjid sudah. Wa kamula salatuhu, dia sempurna sembahyangnya, summa yuksilu kemudian dia basuh ba'da zalika. Ya, jadi itu. Jadi mun nyananun itu. Gorengnya. Itu jangan diambil, mun diambil kan najis. Nah, itu. Auli basihi, nah ini masalah juga nih. Atau najisu di pakaiannya. Ai wa illam yataharrak biharakatihi, sekalipun tidak bergerak dengan gerakannya. Nah, di bajunya nih sekalipun tidak bergerak dengan gerakannya, katar fi imamatihi tawil, seperti apa ujung surbannya nang panjang. Jadi bersurban nih nah, nih buntutnya nih panjang tak situ misalnya atau tak manakah, pas kucing duduk di surbannya tadi tuh ada merasanya nah panjang bang surban, dihira kucingnya. Nah itu najis. Allah, jangan dilihat kita tarik-tarik. Kada bergerak, panjang pada surban. Makruh hukumnya paling gada ya Allah. Sakanya surban tadi tuh pas. Nah pengarannya petahi ujungnya. Nah itu jar sini nih. Najis juga. Tahu dalam kitab lain tuh leh, apa tuh? Anak bari anak nih lah menangis, anaknya supaya jangan buka ya kalau kita jartai lawan nang tapi behelai, dua buting gue tapi, kayaknya berjalan masih itu aja misalnya nah, tariknya sekalinya bihiranya, nah maka hukumnya kita nang kada bihira najis juga. Nah terus adalah li'annahu la budda ayyakuna saubuhu,
Karena kada boleh kada bahwasanya bajunya itu al-mansub nang dinisbahkan ilai kepadanya mulakian lin najasati, dia bertemu dengan najis. Bikhilafi sujudihi, nah berbeda dengan sujudnya ala ma la yataharraku biharakatihi, atas sesuatu yang tidak bergerak dengan gerakannya, fa innahu la yadurru. Nah, jadi kalau kita sujud di mana di surban misalnya, jadi surban ini kada bergerak, kada terumpat naik tuh kan bapak jisiden li annal madara fi sujud ala wal ijabati al qarar, karena perputaran sujud di dalam itu adalah atas meletakkan dahinya di tempat yang tetap. Najasatan ghaira ma'fuin anha. Nah, jadi tadi masalah tadi adalah ilam yataharrak biharakati qatarfi imamatihin nih. Kadang-kadang jadi masalah tuh ya ini nih tali nih salah. Jadi ya coba pengen cari pendapat Bang. Jadi perlu juga mesin mikrofon ya Allah, mesin tuh dibersihi misalnya nah. Apa kalau napa ngarannya ada tahika macam-macam kah. Kalau kita umpet pendapat sini nih. Nah, makanya di Masjid Haram, Masjid Makkah itunya mic-nya banyak. Allah, ada jarang kayak ininya. Jarang ada ya. Nah, cuma adakah belum tamu pang lagi lah pendapat nang nih ulama fikih nih nang memuliakan tuh. Cuma nyata ada pang nang memuliakan, buktinya adakah sudah bertemuan Ustaz? Oh ya adahan. Nah, ini paling kada jangan bergerak lah paling kada dulu ya Allah. Pas saja tuh nang kita bila kita iman kita andak di bawah misalnya insyaallah suci aja tuh nah. Perhatikan nah. Amun dah sadar berjadi kedit di sini tahi-tahinya misalnya ternyata itu kada boleh dah. Nah, itu jadi buan pian yang mendengar juga mun ada pengaruhnya nang dalil nang kita nang betali mikrofon imam kadang-kadang kalau nah imam sembahyang nah Allahu Akbar aja. Nah, itu kira-kira nang seandainya tuh ada najis misalnya di mesinnya tuh atau di mana di talinya tuh nah ada kan nang dalilnya tuh nang memuliakan tuh. Sudah, kemudian di luar warabi'u al-ilmu biuduhulil waqti. Yang keempat, mengetahui dengan masuknya waktu. Nah, ini kada boleh sembarangan, kada boleh sembahyang sembarangan. Au zanna dukhuluhu bil ijtihad, atau dia menyangka kuat sangkaan dengan masuknya itu dengan ijtihad. Ya, buju-buju dulu hati ya sampai sudah nejar. Falau shalla bi ghairi zalika, amunnya sembahyang dengan tidak tahu waktu, lam tasihha salatu kada sah sembahyangnya. Wa in sadafal waqta, sekalipun pas waktunya sampai. Ya tetap kada sah sembahyangnya bahapal sembahyang. Ya keluar Allah Akbar pas sampai juga Bang, tapi nya kada tahu. Maka kada sah sembahyangnya. Kita bisa kan. Wal khamisu al istiqbal kiblati, kemudian yang kelima menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Ay Ka'bah, menghadap Ka'bah. Wa summiyat kiblatan, dinamai kiblat li anal musalliya yuqabiluha. Kenapa maka dinamai kiblat? Karena orang sembahyang menghadap kiblat. Wa Ka'batan, dan dinamai Ka'bah kenapa? Lirtifaiha, karena tingginya itu Ka'bah. Wastiqbaluha bisadri, dan menghadap kiblat itu dengan dada. Syartun, ini menjadi syarat liman qadar alaihi, bagi orang yang mampu atasnya. Berarti ada yang mampu, ada kena. Wastasnal musannifu min zalika mazakaru biqaulihi, dan mengecualikan musannif yang itu dengan apa yang disebutkannya. Wa yajuzu tarkul istiqbal kiblat, boleh meninggalkan menghadap kiblat fi salati fi halataini, dua keadaan. Pertama fi syiddatil khauf, pada sembahyang bersangatan takut, fi qitalin mubahin, pada peperangan yang dibolehkan berperang. Mari orang kafir itu. Lain nang bun teroris, lain. Fardan kanati salat au naflan, sembahyang fardu itu sembahyang wajib. Yang kedua nang dibolehkan menghadap kiblat wa fil nafilati,
dan pada sembahyang sunat pisapari pada waktu musafir ala rahilati atas kendaraan. Orang nang sembahyang di waktu sembahyang sunat nang musafir di kendaraan itu bolehnya kada menghadap kiblat. Palil musafiri safaran mubahanan boleh bagi orang musafir nang mubah walau kasiran sekalipun musafir nang pendek at-tanaful yaitu napa sembahyang sunat sauba maksadihi ke arah tujuannya. Jadi kalau orang apa ngarannya sembahyang sunat, ulun pernah melihat Habib Salim Asy-Syatiri itu datang oleh Abu Yaguru Sukri bawa di mobil sih Allahu Akbar sih. Bayangan lagi sudah. Jadi kiblatnya mana kiblatnya? Yaitu mukanya tuh. Sadra maqsadihi ke arah tujuannya. Ya dia sidin. Orang kadang lagi salaman sudah. Allah Akbar sih. Warakibu dabati dan orang nang mengendarai kendaraan la yajibu alaihi wa ajabati alar sarjihi kada wajib atasnya meletakkan atas palananya bal yumi'u bi ruku'i wa sujudi bahkan dia mengisyarat dengan rukuk dan sujudnya. Jadi ya orang rajin sembahyang leh Allahu Akbar. Wa yakunu sujuduhu akhfadha min ruku'ihi dan adalah sujudnya itu lebih ringan daripada rukuknya. Jadi sedikit lah. Rukuk ya Allah sujud. Nah, wa ammal masyi adapun orang yang berjalan payuti ruku'uhu wa sujuduhu maka dia sempurnakan urus sujudnya kan berjalan aja. Wa istaqbilu qiblata pihima dan dia wajib menghadap kiblat pada itu rukuk sujudnya. Nah, waktu berjalan kada waktu sujudnya aja lawan rukuknya. Wala yamshi illa fi qiyamihi wa tasyahudi dan dia tidak boleh berjalan kecuali waktu berdirinya dan tasahudnya. Nah itu. Jadi bila orang berjalan oleh musafir Allahu Akbar berjalan sembahyang. Bila rukuk mari kiblat kena. Bila sujud berdiri jalan pulang. Rajin benar panglehan. Masya Allah. Jadi artinya Allah Ta'ala ini menyuruh sembahyang tuh kayak itu pang sudah. Jangan sembahyang itu maksudnya. Kemudian paslun fi arkanis salah wallahu alam bisawab. Nah kalau kita tiap hari ini bisa tamat di satu nih ya. Tuntung di satu nih. Jadi nama-nama kitab Fathul Qarib. Nah kitabnya nah. Kita belajar insyaallah tiap subuh di satu. Jaga aja di YouTube-nya ada aja. Cari aja Muhammad Abrar. Apa? Muhammad Abrar. Muhammad Abrar cari aja. Belajar fikih ya, belajaran aja tuh membaca seorang aja. Lawan ada nih Ustadz Firman mengawani kita. Syekhul Masyayikh Barabai, lain Syekh Hawar Gading. Gitu. Jadi mudah-mudahan lah kita waktu corona ini artinya apa ngarannya itu santai ya kan di rumah-rumah aja baca kitab mengajikan apakah nama manfaatnya kita gawe insyaallah kan kada boleh keluar rumah. Mudah-mudahan berberkat bermanfaat dan mudah-mudahan kita anak-anak yang juga yang menjaga kitabnya satu akan mudah-mudahan bermanfaat dunia wal akhirah amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.